Be in the room with the people. We decide a lot of things in fashion today. It's the passion power room. The winner of this year Grand Prix, Louis Gabriel Nouchi. On est très heureux, on réalise pas forcément. C'est un jury qui est quand même assez impressionnant. Je suis très fier parce que tout le monde se donne à 100% dans la marque. C'est vraiment une réflexion autour de la masculinité, d'exprimer toutes les notions, la sensibilité, la sensualité. We selected Duran and Esther Manas because they got the likes and the votes from the jury, so we could not decide who was the better than the other ones. They were both so strong. Méga content, méga reconnaissant aussi. On va pouvoir comprendre comment construire nos équipes. J'espère qu'ils ont vu en nous une marque qui pouvait faire un tout petit peu bouger l'industrie. Vraiment honorer la confiance qu'on a reçue aujourd'hui. On a vraiment envie que ça fonctionne. Vivons la suite. Un prix. I feel really happy to get this prize. It is important also because of the mentorship of Mr. Bellini, and I've always been working with sustainability, so having a mentorship of him would be really great for me. Thank you so much. Thanks.